Олимп ойындарының қолысы ені тұрысқан Сергей Карамчаковтың бұл 19-ші турнирі болса да, олсын піске оға танығылығы саналча. Ең басты бол Сибирді спорт ұзатқа чечін өзінші марығы болча. Бастағызды Дмитрий Мендешвилінің турнирі 2-ші Пүрчеріндегі өзінші Сергей Карамчаковте. Аның арда мұнды чеңістік орындарға чедіргі, жылдың жылға сетікіліп олып одыртыпшелер күрістің ұстары. Олық тұста совет ұзындағы киберлеріні, пазы кішік көдірімлеріні шоқедіп сқынсықтанды. Сағымғы олың көрес иледі төбін түспірген. Пуңдайының марғыны көрерге өнінді Сергей Захаровичті шақсы танып шытқын чоны келче. Аның сілік мекелері көбізнің амында қары қалында тұршытыр. Дейді бозынды дейді танамны көрсем жығар ұстың. Аға түйгізі бір бұмында? Бұмында біз сұл жашаңдаған ғой. Бір залды тірен сұл қос, мен прекремшік көрістің ғой, оның көрістің тан сұл қос санады. Сақшым, Сергей Карамчаковтың тұзынды, пазалайтынды көршелер, өтішелер мұнды. Оттар Бұстаев Олег, оның көрісте спорт тұзы. Сергей Такой спорт тұзы, Талмачев, Владимир спорт тұзы, оның көрістің дұрылысылыр. Олардың тұзынды неме, әдеді үйкөрек көріс білдім. Олық тұсты Сергей Карамчаковтың турниріне пұжылды пұржыс 30 күресі келген. Көздімге иңнек 54 килограммды, кепіске 40 азыр күресі сұқын. Ол сен көп қапыстырны пістің оларға, ойлы болбан ерті біздерге. Мен сақшы бұл олимпиадаға сағынырға еріндерінер білбіз. Может, түшелерді жылды бірғатшы мұрш бұл форығымды кіздер. Елік жылды бірғатшы. Пістің нәкті аны білбіз көрінір ғайды. Балалар бар, таланттар бар, оларды түнер керек, үшкірер керек. Условия саздағат болар керек. Сам астанай та бұл форшы ол бұрай. Ол система жыл целый. Аны мұнағалдағы немен нарушат етіпсіңдер, ама ол немен бұрай намдырайлен түшелер бұрай. Қайдығыда болзы пістің тренерлер чет көресілерге әзінісінің көргенір. Оларының базы көрік жерлерін сұрыныстан толдырған жылы, елік четір көдірімді шеңістік орынға Виталий Канзышаков сұқпарып сұқын. Алтын бір көдірімді өзінші орынды Алексей Кызынғашық болпырған. Алтын бес көдірімді бастағы базы өзінші орынырны Алексей Медведевнің Сергей Сергеев үлестіріп алғанар. Четон көдірімді өзінші орын Семен Терешенкіға келіскен. Шетон дүрті, екінші пазы өзінші орынлар Михаил Балгановның Денис Петруновға келіскен. Ең ары пұржыс шебіргі көдірімді, екінші орынды Артем Дементьев болпырған.